Ya, batu sabanyak itu dapek baru, ah. Dari panggal esok, kalau satang lu, ulang lo cek lai. Mudah-mudahan sudah iko tibo tu bisa dibuek baliak untuak balanjo anak bisuak. Mudah-mudahan, ya Allah, ya Tuhan, mudahkanlah rasaki ambo, banyak jo ambo dapek bahan, apa, minggu kini ko balanjo jo anak bini ambo. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Kalau model urang gilo surang, ah, iyolah. Bisuak satang dulu, ka ubek dingin. Iyolah, mak bisuak, ah. Kalau ari dingin-dingin ko. Iyolah, mak bisuak ari dingin-dingin ko. Alah. Mudah-mudahan tibo tu ko, ah. Balanjo jo anak bisuak. Bak kecek urang mah. Ado pao, ado kaki. Di bawah ado batapak. Ado usaho, ado rasaki. Ha, makan jo bini jo anak. Ha, tu baa lai. Yo. Jan suah maambiak, untuang-untuang dapek, lah saketek ai lah jadi tu. Ha, ha, lah jadi. Lah. Baru yang tak tu, ha. Ni baa lah. Alah. Batu sabanyak ko dapek urang. Ah, aduh, nak jam, ah. Sen hari aia lah, nak padang lah. Anak lagi tibo lah. Ah, ni. Sangkal mudah-mudahan tibo. Eh, tibo, Ica. Ha? Makan di Mak. Makan. Iyo. Ha? Amak nyuruah baliak makan. Aia godang dapek-dapek kamari dek. Amak nyuruah baliak makan. Oh, makan pulang. Ado duit samba dak, Mak? Paruik ayah iyo lah litak. Mano Mak nak buek ni? Masih ado duit samba? Ikan padang. Oh, ikan padang. Eh, ikan padang tahun dulu. Pakan dulu je, ari baa dulu. Salah. Ah, tu jalan. Nan paralu makan paruik litak. Ah, tunggulah sabanta lai dulu. Ah, tolonglah ayah maambiak batu, dek. Sabanta lai pulang lah. Ah, si Azai malu nak lari-lari. Iko batu den, ah. Oh, iko batu den, iko, Mak. Pabilo batu angkak yo. Batu den, Mak, yang batu nan di bawah tu lah, Mak. Maambiak patang. Ko den punyo patang dan jarok patang, Mak. Ah, tu. Ah, tahu lah, tu. Untuang tu, Mak. Den punyo banyak, eh. Oi, nan sabalah kati tu lah, alah maambiak dakek batu gadang tu lah, Mak tu nan punyo. Ya, den nan punyo. Oh, den nan maambiak tu, yo. Iko tu lah, mambayia tiap minggu ka urang punyo pulau ka, Mak. Ya, kamu mambayia, ado mambayia. Ado mambayia tu, kamu yo. Ah, kok iyo mambayia, Mak, awak samo-samo mambayia. Damai-damai ajo lah. Kamu damai-damai, jan undang dia lai. Ah, tu baa nak. Ah, tu dia pokok, pokok, pokok. Ah. Eh, ambiak pisau pulang lah, benda lah. Iko, iko lah tu, sayang deh. Tuan iko. Ah. Anak baliak. Jan ulang di ambiak ko, eh. Sabar, awak lah, Kak. Ya, tu, eh. Ambiak minyak tu, minyak. Hei, ni, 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 lah. Lagi, sampai. Awak nak tahu buntuang. Ah, tolong pegang kami, pegang. Ah, mati lah. Eh, cakap lagi, pegang. Mati lah, Mak. Tolong, eh, anu, tolong. Pegang, tak ada lah, ya. Eh, kami mati, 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 mati. Oke, punya, dan apa punya, wah. Sampai. Oh. Ah.